Kek. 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 Verksmiðju. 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 Sterkur. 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 Á. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Auðvelt. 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 Glóm. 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 Stóraðir. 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 Teikna. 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 Elda. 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 Verksmiðju. Verksmiðju. Sterkur. Sterkur. Á. Á. Eins og. Eins og. Auðvelt. Auðvelt. Glóm. Glóm. Stóraðir. Stóraðir. Teikna. Teikna. Elda. Elda. Gleði. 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 Stórt. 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 Turn. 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 Hestur. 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 Hestur.
Betur. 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 Hrísgrjón. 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 Öxl. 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 Borga. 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 Máltíð. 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 Hár. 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 Gleði. Gleði. Stórt. Stórt. Turn. Turn. Hestur. Hestur. Betur. Betur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Öxl. Öxl. Borga. Borga. Máltíð. Máltíð. Hár. Hár. Brú. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Rannsók. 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 Tannlæknir. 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 Vinnur. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Svínakjöt. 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 Senta. Senta. Senta.
Senta. Pol. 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 Umferð. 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 Brú. Brú. Horfa á. Horfa á. Rannsók. Rannsók. Tannlæknir. Tannlæknir. Vinnur. Vinnur. Skipta um. Skipta um. Svínakjöt. Svínakjöt. Senda. Senda. Pól. Pól. Umferð. Umferð. Svaraðu. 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 Lána. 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 Dýragarðinum. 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 Gelta. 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 Rakvél. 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 Dyrnar. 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 Reina. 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 Reykur. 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 Skera. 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 Kanina. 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 Svaraðu. Svaraðu. Lána. Lána. Dýragarðinum. Dýragarðinum.
Gelta. Gelta. Rakvél. Rakvél. Dyrnar. Dyrnar. Reyna. Reyna. Reykur. Reykur. Skera. Skera. Kanína. Kanína. Stöðva. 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 Ótti. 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 Leyndarmál. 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 Fylgja. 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 Stigi. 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 Hattur. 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 Deyja. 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 Neðst. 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 Fjölskylda. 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 Lágt. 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 Stöðva. Stöðva. Ótti. Ótti. Leyndarmál. Leyndarmál. Fylgja. Fylgja. Stigi. Stigi. Hattur. Hattur. Deyja. Deyja. Neðst. Neðst. Fjölskylda. Fjölskylda. Lágt. Lágt. Auga.
Öga. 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 Grár. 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 Stemma. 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 Hlaupa. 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 Frábært. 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 Þyrstur. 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 Pennaveski. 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 Ein. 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 Takk. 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 Rætt. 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 Öga. Öga. Grár. Grár. Stemma. Stemma. Hlaupa. Hlaupa. Frábært. Frábært. Þyrstur. Þyrstur. Pennaveski. Pennaveski. Ein. Ein. Takk. Takk. Rætt. Rætt. Stolt. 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 Borða. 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 Hreinsa. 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 Perra. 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 Perra.
Kult. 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 Biðja. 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 Falleg. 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 Háls. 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 Læsa. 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 Sofa. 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 Stolt. Stolt. Borða. Borða. Hreinsa. Hreinsa. Bera. Bera. Gult. Gult. Biðja. Biðja. Falleg. Falleg. Háls. Háls. Læsa. Læsa. Sofa. Sofa. Skæri. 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 Kjúklingur. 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 Gafall. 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 Klára. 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 Höfrungur. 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 Mark. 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 Hádegismatur. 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 Sprengju. Sprengju. Sprengju.
Sprengju. Fótbolta. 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 Læknir. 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 Skæri. Skæri. Kjúklingur. Kjúklingur. Gaffall. Gaffall. Klára. Klára. Höfrungur. Höfrungur. Mark. Mark. Hádegismatur. Hádegismatur. Sprengju. Sprengju. Fótbolta. Fótbolta. Læknir. Læknir. Ljótt. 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 Ferðast. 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 Par. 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 Klæðast. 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 Flugdreka. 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 Gott. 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 Olboa. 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 Brut. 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 Flugvél. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Ljótt. Ljótt. Ferðast. Ferðast. Par. Par.
Klæðast. Klæðast. Flugdreka. Flugdreka. Gott. Gott. Olboa. Olboa. Brút. Brút. Flugvél. Flugvél. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Von. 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 Sokkar. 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 Dalur. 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 Blár. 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 Refur. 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 Skór. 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 Lögreglumaður. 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 Svín. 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 Hjálp. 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 Fíl. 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 Von. Von. Sokkar. Sokkar. Dalur. Dalur. Blár. Blár. Refur. Refur. Skór. Skór. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Svín. Svín. Hjálp. Hjálp. Fíl. Fíl. Binda.
Pinta. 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 Líkami. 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 Nautakjöt. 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 Mjög. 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 Föt. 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 Koma. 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 Tala. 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 Bursta. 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 Tá. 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 Pinta. Pinta. Líkami. Líkami. Nautakjöt. Nautakjöt. Feit. Feit. Mjög. Mjög. Föt. Föt. Koma. Koma. Tala. Tala. Bursta. Bursta. Tá. Tá. Blæs. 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 Hætt. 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 Áætlun. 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 Rétt. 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 Rétt.
í í í í líkamsræktarstöð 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 standa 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 aftur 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 blóð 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 villtur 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 blæs blæs hætt hætt áætlun áætlun rétt rétt í í líkamsræktarstöð líkamsræktarstöð standa standa aftur aftur blóð blóð villtur villtur dapur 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 eldhús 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 sagðu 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 kennari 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 draga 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 högg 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 fjarverandi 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 minnisbók minnisbók minnisbók
Minnisbók. Grípa. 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 Spyrja. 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 Dapur. Dapur. Eldhús. Eldhús. Segðu. Segðu. Kennari. Kennari. Draga. Draga. Högg. Högg. Fjarverandi. Fjarverandi. Minnisbók. Minnisbók. Grípa. Grípa. Spyrja. Spyrja. Vilt. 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 Póstur. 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 Kenna. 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 Starf. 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 Era. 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 Drykkur. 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 Bein. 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 Lexia. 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 Skál. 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 Fjólublátt. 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 Vilt. Vilt. Póstur. Póstur. Kenna. Kenna.
Starf. Starf. Era. Era. Drykkur. Drykkur. Bein. Bein. Lexía. Lexía. Skál. Skál. Fjólublátt. Fjólublátt. Próf. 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 Atkvæði. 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 Blautur. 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 Snákur. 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 Út. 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 Íþrótt. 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 Fluga. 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 Garður. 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 Læra. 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 Giftast. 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 Próf. Próf. Atkvæði. Atkvæði. Blautur. Blautur. Snákur. Snákur. Út. Út. Íþrótt. Íþrótt. Fluga. Fluga. Garður. Garður. Læra. Læra. Giftast. Giftast. Syngja.
Syngja. Syngja. Syngja. Armur. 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 Íkring. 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 Klíantur. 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 Móðir. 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 Benda. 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 Nota. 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 Trepa. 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 Áður. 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 Hægur. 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 Syngja. Syngja. Armur. Armur. Íkring. Íkring. Klíantur. Klíantur. Móðir. Móðir. Benda. Benda. Nota. Nota. Drepa. Drepa. Áður. Áður. Hægur. Hægur. Fein. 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 Tvöl. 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 Bæði. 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 Vöðva. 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 Vöðva.
Plausa. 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 Bók. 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 Langt. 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 Minni. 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 Lesa. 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 Svartur. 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 Fein. Fein. Tvöl. Tvöl. Bæði. Bæði. Vöðva. Vöðva. Blása. Blása. Bók. Bók. Langt. Langt. Minni. Minni. Lesa. Lesa. Svartur. Svartur. Kaldur. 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 Reiðhjól. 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 Grænmeti. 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 Jakka. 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 Lifandi. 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 Lof. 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 Kartöflu. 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 Gráta. Gráta. Gráta.
Gráta. Gera. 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 Kaldur. Kaldur. Reiðhjól. Reiðhjól. Grænmeti. Grænmeti. Jakka. Jakka. Lifandi. Lifandi. Lof. Lof. Kartöflu. Kartöflu. Gráta. Gráta. Gera. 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 Fangelsi. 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 Yfirmaður. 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 Hafa. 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 Hníf. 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 Þurrt. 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 Fingur. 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 Steikja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Diskur. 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 Skófur. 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 Fangelsi. Fangelsi. Yfirmaður. Yfirmaður. Hafa. Hafa.
Hníf. Hníf. Þurrt. Þurrt. Fingur. Fingur. Steikja. Steikja. Fara framhjá. Fara framhjá. Diskur. Diskur. Skófur. Skófur. Fara. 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 Dýr. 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 Breyting. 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 Óhreint. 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 Sjóða. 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 Fiðrildi. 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 Kvenkyns. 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 Sætur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Né. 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 Fara. Fara. Breyting. Breyting. Óhreint. Óhreint. Sjóða. Sjóða. Fiðrildi. Fiðrildi. Kvenkyns. Kvenkyns. Sætur. Sætur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Né. Né. Stór.
Stór. Stór. Stór. Mikið. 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 Frændi. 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 Skrifborð. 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 Þunnt. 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 Verður. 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 Fullur. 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 Strokleður. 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 Kýr. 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 Kalt. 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 Stór. Stór. Mikið. Mikið. Frændi. Frændi. Skrifborð. Skrifborð. Þunnt. Þunnt. Verður. Verður. Fullur. Fullur. Strokleður. Strokleður. Kýr. Kýr. Kalt. Kalt. Pils. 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 Munni. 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 Skrifa. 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 Snúa. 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 Snúa.
Froskur. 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 Hlusta. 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 Hreint. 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 Dýrt. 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 Hundur. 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 Ganga. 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 Pils. Pils. Munni. Munni. Skrifa. Skrifa. Snúa. Snúa. Froskur. Froskur. Hlusta. Hlusta. Hreint. Hreint. Dýrt. Dýrt. Hundur. Hundur. Ganga. Ganga. Fótur. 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 Flytja. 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 Bara. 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 Stutt. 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 Äpli. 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 Áhyggjur. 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 Hönd. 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 Synda. Synda. Synda.
Synda. Telja. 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 Maga. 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 Fótur. Fótur. Flytja. Flytja. Bara. Bara. Stutt. Stutt. Epli. Epli. Áhyggjur. Áhyggjur. Hönd. Hönd. Synda. Synda. Telja. Telja. Maga. Maga. Mynd. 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 Veður. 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 Ódýr. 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 Svangur. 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 Hetja. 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 Två. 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 Hringur. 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 Manna. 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 Afsökun. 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 Eftir. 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 Mynd. Mynd. Veður. Veður. Ódýr. Ódýr.
Svangur. Svangur. Etja. Etja. Tvo. Tvo. Hringur. Hringur. Manna. Manna. Afsökun. Afsökun. Eftir. Eftir. Selja. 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 Fylla. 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 Teningar. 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 Faðir. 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 Vatn. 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 Samloka. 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 Matur. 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 Þumalfingur. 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 Skýjað. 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 Bjóða. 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 Selja. Selja. Fylla. Fylla. Teningar. Teningar. Faðir. Faðir. Vatn. Vatn. Samloka. Samloka. Matur. Matur. Þumalfingur. Þumalfingur. Skýjað. Skýjað. Bjóða. Bjóða. Frænka.
Franka. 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 Hringja. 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 Taka. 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 Ungfrú. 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 Illa. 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 Ita. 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 Skirtu. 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 Yfir. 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 Heimsækja. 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 Frænka. Frænka. Hringja. Hringja. Taka. Taka. Ungfrú. Ungfrú. Illa. Illa. Björn. Björn. Ita. Ita. Skirtu. Skirtu. Yfir. Yfir. Heimsækja. Heimsækja. Brjálaður. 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 Ást. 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 Skilaboð. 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 Pito. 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 Pito.
Sulta. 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 Pepar. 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 Kennslustofunni. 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 Stól. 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 Þykkt. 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 Nomme. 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 Brjálaður. Brjálaður. Ást. Ást. Skilaboð. Skilaboð. Bítu. Bítu. Sulta. Sulta. Pipar. Pipar. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Stól. Stól. Þykkt. Þykkt. Nammi. Nammi. Krít. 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 Morgunmat. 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 Falla. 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 Brauð. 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 Leon. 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 Brjósti. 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 Köttur. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Brós. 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 Baka. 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 Krýtt. Krýtt. Morgunmat. Morgunmat. Falla. Falla. Brauð. Brauð. Ljón. Ljón. Brjósti. Brjósti. Köttur. Köttur. Erfitt. Erfitt. Brós. Brós. Baka. Baka. Leika. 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 Välja. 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 Idrotter. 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 Stígvél. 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 Skjaldbaka. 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 Klukka. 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 Stjóri. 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 Nu. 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 Saman. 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 Mint. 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 Leika. Leika. Velja. Velja. Íþróttir. Íþróttir.
Stígvél. Stígvél. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Klukka. Klukka. Stjóri. Stjóri. Nú. Nú. Saman. Saman. Mynd. Mynd. Hugsa. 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 Andlit. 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 Vaxa. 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 Gamall. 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 Mjólk. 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 Fljótur. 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 Hugrakkur. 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 Grætt. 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 Nemandi. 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 Hugsa. Hugsa. Andlit. Andlit. Vaxa. Vaxa. Gamall. Gamall. Mjólk. Mjólk. Ert. Ert. Fljótur. Fljótur. Hugrakkur. Hugrakkur. Grætt. Grætt. Nemandi. Nemandi. Fiskur.
Fiskur. Fiskur. Fiskur. Mála. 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 Ungur. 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 Sjá. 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 Sonur. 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 Setja. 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 Hæð. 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 Hvíld. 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 Strand. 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 Brjóta. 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 Fiskur. Fiskur. Mála. Mála. Ungur. Ungur. Sjá. Sjá. Sonur. Sonur. Setja. Setja. Hæð. Hæð. Hvíld. Hvíld. Strand. Strand. Brjóta. Brjóta. Þörf. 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 Dans. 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 Skref. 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 Slæmt. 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 Slæmt.
Sigur. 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 Halda. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hoppa. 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 Litur. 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 Húð. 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 Þörf. Þörf. Þans. Þans. Skref. Skref. Slæmt. Slæmt. Sigur. Sigur. Halda. Halda. Á bak við. Á bak við. Hoppa. Hoppa. Litur. Litur. Húð. Húð. Kaupa. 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 Dóttir. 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 Höfðingja. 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 Sitja. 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 Sykur. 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 Finna. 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 Reyðufé. Njóta. Njóta. Njóta.
Njóta. Veikur. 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 Draumur. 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 Kaupa. Kaupa. Dóttir. Dóttir. Höfðingja. Höfðingja. Sitja. Sitja. Sykur. Sykur. Finna. Finna. Reiðufé. Reiðufé. Njóta. Njóta. Veikur. Veikur. Draumur. Draumur. Hlátur. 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 Ömmu. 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 Möyr. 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 Segja. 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 Lítið. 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 Hata. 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 Önd. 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 Niður. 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 Skáldsaga. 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 Fá. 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 Hlátur. Hlátur. Ömmu. Ömmu. Möyr. Möyr.
Seja. Seja. Lítið. Lítið. Hata. Hata. Önd. Önd. Niður. Niður. Skáldsaga. Skáldsaga. Fá. Fá. Reiður. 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 Nef. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Örlög. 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 Safna. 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 Lim. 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 Ton. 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 Geva. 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 Högva. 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 Reiður. Reiður. Nef. Nef. Aftur á bak. Aftur á bak. Líta út. Líta út. Örlög. Örlög. Safna. Safna. Lím. Lím. Tönn. Tönn. Gefa. Gefa. Höggva. Höggva. Veiði.
Veiði. Veiði. Veiði. Mús. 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 Athuga. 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 Hrópa. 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 Elskan. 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 Fátækur. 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 Fest. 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 Kvöldmatur. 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 Lifa. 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 Fyrirgefðu. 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 Veiði. Veiði. Mús. Mús. Athuga. Athuga. Hrópa. Hrópa. Elskan. Elskan. Fátækur. Fátækur. Fest. Fest. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lifa. Lifa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Taska. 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 Súr. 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 Skilja. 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 Geitur. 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 Geitur.
Plak. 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 Tilstaðar. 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 Örn. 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 Foreldrar. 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 Buxur. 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 Liua. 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 Taska. Taska. Súr. Súr. Skilja. Skilja. Geitur. Geitur. Plak. Plak. Tilstaðar. Tilstaðar. Örn. Örn. Foreldrar. Foreldrar. Buxur. Buxur. Ljúga. Ljúga.